Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod ni pagayam Donna iti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingid nak itinagan a Donna, may saak a full-time mom. Aday di abroad nilakay ko. Mangnamnama kami laeng iti ipawpawit na. Kolehyon ti maysa nga anak mi. Ket ti duamet, addadan iti high school. Mekaniko nilakay ko dito Pilipinas. Ngem napilitan ang nag-abroad, tapno makalpas iti panagadal dagiti anak mi. Nawadwad met ti ipawpawit na. Aging ga adimteng ti jakpulos ni namnama. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Donna dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ma, ag-on the job training kamin. Kasapula kunti kwarta. Kasapulan ka ding agbayad kan? Saan da kami apalubusan ng ag-OJT? No saan kami ngagbayad? Ay, kasano nga tanda ito eh. Apay, ma? Saan pa'y ama kapawit ni papayo? Apay ka no? Naadaan ka no iti problema ti kumpanyada. Iso adilay ti sweldo da. Anya? Ala, bay amanak ko. Mangiremedyo ak iti pagbayad mo. Itaman pa'y anapasamak ti kasta iti kumpanyada. Manun atawan ngagtrab-trabaho ni Papa Ijay. Awan ni bakit? Adda na panan na. Si kalaangin ti pangibaga ak iti rantak kasinsin. Anya day ta? Umutang ako maiti kwartayo. Ag-OJT nga ni Jessica. Awan pa'y mat maipawit ni Arman. Nay, apay nga awan. Nagmayat ti trabaho na ijay abroad. Naadaan iti problema ti kumpanyada. Saan kamay basta-basta mangtod iti kwarta? Ada kwarta mi dita. Ngam ipapursinto may. Kasta ka di. No kayat mo, ikanda ka. Ngam, ada interes na. Sige, kasinsin. Uray porsyentuan yun. Jessica, nakaluto ka ka din. Ururayag ti isang putyo alutwag, ma. Ay, awan matigatang ko, anak ko. Apay ngay akas to'y matantibiyag tayo, ma. Agan-anos tayo. No saan kumaanaadan iti problema ti kumpanya pagtrab-trabahuan ni Papayo. Saan tayong agrigat akas to'y? Awagak ni Papa. Anya nga iti bagamkan ko na anak ko. Damagak kan kwa na No apay asaan na tayon apaw-pawitan. Hello, Pa? Jessica, apay nakariing kapayla ang katrabiin dita Pilipinas. Talaga asaan akong naturog pa. Tapno makasarita kayo. Mapanak mo ito nagtrabaho. Pa, kasapulak ti kwarta. Masapul nga agipawit kayo. Saan ka di ngayon baga ni mamang mo? Apay nga itapay mo't anadan iti problema ti kumpanyayo. Umutang kayo pailaang dita. Kakaasi kami dito Papa. Awanan di karga ti ref tayo. Ay, saan na kami abay-bayan pa? kumpanya ti nagka-problema. Sana siya? Bayam, umutang ka dagiti kakadwak dito eh. O sige, Papa. Inumla ang abulan, katnas kan abayadam data inalam agatad. Wan kasinsin. Amaw asaan ka anarigat nga singiron. No makapawit ni Arman, bayadak adakos. Puno ka day ti ibagbagan ni Arman. Amangan mat no agar aramid laang iti istorya. Amamok ti asawa kasinsin. Di na maaramid ti agloko.
Padasem akasarita dagiti kakadwa na ijay. Amwem ti pudno. Hello, darling. Kumusta kan? Pimbintas man ang tihal daw ko. Tas sikat tinakita. Talaga? Mailiwag kan. Iya. Ibagbagam ti kasta. Ngam di mo pa impaw iti karim nga alahas para kanya. Nagatangkon. Dilangan mang ipawit aramidan. I love you, Arman. Kaano nga ipawit mo? Inton day off ko. Urayag ha? Di nakpaayan. Namnamaag day ta. Agtrabaho akma, tapno matulungan kayo. Kabaalam ka di agudwaan ti oras mo, anak ko. Kat agaw JT kamay. Marigatan kayon. Isa masapul at tulungan kayo. Saan pa'y mata makapawit ni Papa? Wan nga ron. Amuyo. Agdwa-dwa akon ken ni Papa. Ni, aping agdwa-dwa ka. Amangan mo't no. Adan sa bali a paggasgastusan na, Mama. Anya? Apay ano kasdi akasarita tayo kat kanayon nga agap apura. Ay na anak ko, busy laeng. Aduter aramiden na. Maamwak lang nga adda sa bali nga aramidan na. Ungtak ni Papa. Kinasarita na kakadi ni Jessica. Kanayon matabisi. Gumurgurakan ka di anak mo. Tapay. Amangan kanunuad dan sa bali a paggasgastusam dita. Anya? Damagan ka man, Arman. Adda ka di. Anya a klase asaludsud day ta. Numan adda. Makonsensya ka kuma. Kakaasi kami dito'y abaybayang. Unaan na kami kumamat. Da kami a pamilyang. Nagrugit-kit din ti panunot mo. Gaputamarik nami. Addan samot kalukwan ngar aramidom dita. Anya? Kasla saan na kami akayat akasarita. Kanayon latang adda pambar mo. Sumardang ka ditan. Saan amat maturog ti Diyos, Arman? Ammo na noan niya tar aramidom dita. Kat saan mo ang mailimmangan dayta. Darling, kita mo no? Insuot kung dagito'y alahas nga impawit mo. Dahito'y Jay Sing-Sing, Jay Quintas, kan bracelet. Bagay ko, saan ka di? Wan, bagay mo. Agyaman darling. Ay, kanayon ka malaglagip. Gapo ka dagito'y nga inted mo. Nasayat nga ron no kasta. Darling, ada ko may bagakan ka. Kita mo to'y rupak, Anya tinapasamak di tarupam? Awan ka di ti madmadlaw mo? Awan mahed. Kita mo, imado ti blackheads ko. Anya kumaita. Anya kumaita. Diyak kaya ti madaan iti blackheads. Kaya't ko ti agpaderma. Agpaderma ka? Pawitan nak mo to na iti pagpadermak. Anya? Per session ngamin ti mabayadan ijay. 1.5 per session. Pawitan nak iti pagbayad ko ha. Ay. Sige na darling. Tap na mapana kung agpaderma inton maawat ko di kwarta. Iya. Sana pa nakapawit iti pamilya. Ay, awan bibiyang ko kadakwada. Siyak ti unaam. No talaga mo't laang ay ayatan nak. Agapat ano kasta? Saan nak? Hoy, kasarita nak Arman. Kasapulan mo ti pamilya. Kasapulan ka mo't Arman. Lading ita. Ha? Di mo aramidan kanyak na ito'y Arman. Arman! Arman! Awanan. Pare. Apay pare. Kasangsangpat ko naggapo trabaho. Nasaya ta si Mang Petkan. Nagsarsarita kami itay iti cellphone kani misis mo. Inawagan na. Anya? Dinamag na no naaddan iti problema ti kumpanya. Awan mo ti ammo ka problema.
Imbagam da ita. Una, di nakman ngamin kinasarita tapno amok kumati imbagak. Ay, Pudno ka di adi mo idan papawitan. Ado ka nung tiutang da, pare. Napilitan pa ka nung diya inauna nga anak yun nagtrabaho. Apay, ada pa'y komunikasyon nyo kani iya? ay, Pare, awan tinasaya at nga itad da itakin ka. Virgin na lang ti pamilyam. Ninang iya. Ayan ni mamang mo. Mabitla ang tayabak, Ninang. Ma! Adda ni Ninang iya! Oh, kumane. Ay na, imbag man ta nakalagip ka api masyar. Adanas kan ama-amwam, maipapan ka nila kay mo. Ha? Anya day ta, Ninang? Jessica anak ko, mapan ka pala ijisilad mo. Da kami lang ang kinininang mo tirumbang agsarita. Sige, Ma. O sige, kumare, agtugaw ka. Ay, saanan? Umay ko lang, ibagakan ka. Nga adda babae a paggasgastusan nila kay mo. Anya? Daka sa tao day tanga asawang. Awan serbina. Apay kas talaunay tiguram kan ko, ano? Nasken ka di pay nga ibagakan ka. No, kasta. Sikat ti babae ti asawak. Awanan ka iti bain! Ninang, kunak no nasaya at katao. Ninang kapaymat nga rod. Huston, Jessica. No addaman rumbang aguraan nyo. Ni Arman dayta. Saan na siya? Kagurak ni Papa. Linuko na tayo lang, Mama. Jessica, anak ko. Pudno ti atap ko, idi. Adda babae na. Kumariyo pa'y matngarod. Saan tayo nakasarita ni Papa? Agbyag tayo nga uray awan ni Papa. Di ka kumagsao iti kasta, anak ko. Naiturad na tinangbaybay akada tayo. Tapno masuportaran na laang ti babae na. pare. Mabalin ka diya kasaritam ni Donna. Apay. Napanggayam ije balay mi ni iya. Ay, kunakun ket. Mabayin ako na yan iti pamilyak. Basol mo daytan, pare. Saan mo na mapasama ko, ma? No di ka nakirelasyon iti dayjay nga iya. Maawatak nga dayo tayo iti pamilya tayo. Ang saan nga umdas day tarason. Tapno agbirok tayo iti sabali. Wan pare. Pagbababaw yak unay detan aramid ko. Sige. Madasak nga awagan ti asawam. Anya nga iti bagak. Ibaga makayat ko ida akasarita. Uanya, nagipawit ka din ni Arman. Saan pa'y ngarod kasinsin? Agsingira kaon. Pasensya ka pa'y laang kasinsin. Ay, saan ang mabalindeta? Sana bali. At damot interes ya utang ko. Ani ayati mapaspasamak kada kayaw. Talaga saan ngagpawpawit ni Arman? Anya jay damag ko nga adda babae ni Arman? Ha? Kumariw ka no, jay babae. Isu ka no, ti paggasgastusan na. Una yun deta nga asawam, duna. Imbis at tulungan na kayo. Parigatin na kayo, mat. Binagaak ti asawa, makisarita kan ka. Nasaktan iti inaramid mo, pare. Nangruna tagiti anak yo. Saandan nga ubing, amudan ti mapaspasamak. Agyamanak pare. Agasam, tanapan gayam magpaiso ni iya iji balayo. Kat isupay tadaganas na nagungat. Nagungat ni iya. Gaputajak intet tikid-kid dawan na akwarta kanyak. Daitan ti kung kunak. Agbababaw yak iti naramid ko. Diyaka mo akastoy gayam ti pagbanagan na. Narigat ti kasta pare. Mapirdi ti biyag mo, agraman pamilyam. Agawidak. Urnusak da ito yung problema. Nala, adakan ka dayta pare.
Apay dagiti abagahe dito'y salas, ma. Simangpat ni Papayo, anak ko. Anya? Agin ina na, nabannog iti biyahe na. Sana rumbang adda diti balay. Jessica. Mapanak makiturog iti balay ti barkadak. No adda dito ni Papa. Anak, nagsarita kamin kini Papayo. Anya? Kat pinakawan nyo adagusan? Kinasarita na kailan na minsan? Pinakawan yun? Jessica. Pumanaw akon. Jessica! Agsubli ka ditoy! Jessica! Subli, aging gang adda dito ni Papa. Basol ko. Basol ko dahil na pasamak. Bayan, kasaritak to ni Jessica. Aging gaita, Mr. Lonely, nasakit pa ang tinakam ni Jessica iti amada. Gapot a pandemya, saan pa ang makasubli iti abroad ni Arman. Nagkidaw iti pamakawan kanyak, kat napakawan ko. Ta nagkarimat asaanan nga ulitin, ti basol na. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Donna. Pagayam, Donna, sapay ko mga rod ta inot nga agsubli ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Numay papan ka ni Jessica, dumteng to ti gundaway a mapakawan na ti amada. Basta lakit di ipakita, kan iparik na ti amada, ti si pupuso, apa nagbalbaliw na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Donna, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.